neihsak manun ah lungdam mahmah hi. Tuni-in ah i gen ding thu pen River of Blessing cih, tua thu hong gen sawm hi ing in ah, Ezekiel 47na maw, tua simkhawm ni in maw, hih lai-ah Ezekiel 47 a neu 1 panin ah 12 zo, tua sung siksan in ah hong gen sawm ing in ah. Ok. Hih 12 zo. Ezekiel 47 a neu 1 panin ah 12 zo sim sawm hi hang. Hih a simkhawm ni maw. Tua ciangin biakinn lutna kongkhak ah hong paipih kik hi. Biakinn kongkhak sangkil nuai panin tui luang a, biakinn ngatna nisuahna lamah luangsukin biakna tau leitaw lampang tawnsuk hi. Tua ciangin a mipa in leilu lam kongpi tawnin hong pusuahpih a, nisuahna lam kongpi pua lamah hong paipih hi. Leitaw lam kulh kongpi ah a tui hong luangkhia hi. A mipa in a tehna piciang tawi-in a tui luanna nisuahna lampi 1680 ciang dong a tehsuk hi. Tua tui kei hong ngapsak hi. A tui pen siakmit ciang bek thuk hi. Tua ciangin pi 1680 ciang tehsuk leuleu a, tua lai-ah a tui hong ngaptansak a, khuk ciang a tum hi. Tua ciangin pi 1680 ciang tehsuk leuleu in a tui hong ngapsak a, ka kawng ciang a tum hi. Tua ciangin pi 1680 ciang mah tehsuk lai leuleu a, a tui thuk lua ta ahih manin ka ngap zo kei hi. Thuk lua ahih manin a tui i pek loh buangin a kikantan zo ding hi lo hi. Tua ciangin amah in, mihing ahi Ezekiel aw, hih mi khempeuh hoihtakin ciamteh in, hong ci hi. Tua ciangin a mipa in gun gei mahah hong paikhiatpih kik a, tua mun lai-ah ka tun ciangun gun lang nih tuakah singkung tampi a po ka mu hi. Amah in kei kiangah, hih tui pen nisuahna lam manawhin gam sung nawkin Jordan kuamah luangsukin Situipi sungah tung hi. Situipi a tun ciangin hih tuipi tui pen tui siang suak kik, sak kik hi. Hih tui a luanna mun peuhpeuh ah ganhing namkim le ngasa tampi om hi. Hih tui in Situipi tui siangsakin a luanna peuhpeuh ah nuntakna omsak kik ding hi. En-gedi khua panin En-galaim khua ciang dong tuipi dungah ngasa bengte omin tui dungah a ngen uh zalin phokeu ding uh hi. Mediterranean tuipi sungah ngasa om zah mah bangin ngasa tampi om ding hi. Ahi zongin tuipi dunga om nawklakte le bualte a om tuite siang lo dinga, ciktui dingin tua ci mahin a om lai ding uh hi. Hih gunpang tuakah a gah nek dingin singkung nam khempeuh po ding hi. A tehte pulh ngei lo dinga, a gah tawh zong kilawi ngei lo ding hi. Biakinn panin a luangkhia tui ngah ding uh ahih manin khasimin a gah thak gah tawntung ding uh hi. A singgahte an ding hi dinga, a tehte zatui-in kizang ding hi, hong ci hi. Lai Siangtho i simna Pa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah tua mun i sim ciangin ah i lungsimah i phawk ding khat pen, Mangmuhna ah zong lui luanga, a lui gei tuaktuakah sing po in ah, tua a singkungte pen gah nei-in, a gahte zong nek ding hi-in, tua bek hi lo-in ah, a tehte pen dam nading hi ci-in ah Mangmuhna sungah zong gelh hi. Tua pen tuni-a hih bang hanga hih teel ka hiam cih leh, i nuntakna sungah i kiteh nading, i ki-en nading pawlkhat om. Zan nitakin ah nang pen tuicinna, tuicingpi na hi hiam, ahih kei leh a luang lui na hi hiam cih i genna panin ah, ka lungsim ah hih hong behlap, hih hong suak behlap ahih manin ah hih thu tuni-in ah gen dingin na gel hing. In ah hih lai-ah i ngah hiam en phot ni maw? Tawm khat nong nehsak lai ding uh hiam? Ok, ok, hiah khat veivei i ngah om in ah ngah loh hun om ei. Hih, oh, ok, sorry. Ken hih lai-ah W. A. Tozer in a gelh pen, Kha Siangtho pen tuhun laitakin kila ta leh, Kha Siangtho ei lakah om kei ta leh, tu laitaka i sep ngei, pawlpi in i sep ngei 95% pen kisem toto ding hi ci ei ve. Kha Siangtho tungah i kingak loh dan a genna hi maw? I kisem toto ding hi. Ahi hangin ah pawlpi masa maw, Peter te hun lai-a, Paul te hun lai-a pawlpi pen Kha Siangtho kila leh 50% a sep uh bei lian ding hi ci ei ve. Mihing tha pen 5% bek pha hi a ci nuam ahi ve. Tua ahih manin tuni-a i Khristian nuntakna ah dena i zak mah bangin i sunga om Pasian Kha tenna i hih manin ah tua Kha tha tawh nungta ding cih tua a gen nuam hi hangin ah, hih lai-ah lui nak, a nak tawm khat gen ni in ah, lui thu gen sawm kik lai hi hangin ah, ahi hang zan nitak a lui pen a tuam khat hi a, tuni-a lui i gen sawm pen Kha lui hi. Kha Siangtho lui hi. Tua i a nak pen bangci hiam cih leh, aman ah Jerusalem ah pan a hong luang hi ci ci ciate. Jerusalem ah pan luang bek ci loin biakinnpi sung pan luang ci e. A taktak a Jerusalem pan a tuiphul om lo ei ve tun zong. Pai le uh teh Jerusalem pan a tuiphul khat zong om loin, Gihon Spring kici pen Jerusalem khuapua pan a hong lut bek hi-in, tua zong tua Siloam bual ah tua lai-ah luang hi. Ahi hangin hih pen Pasian in ah Ezekiel mang musak a, ahih kei leh ama mit in ah, mihing mit in a muh loh musak a, biakinn sung panin luangsak hi. Tua pen supernatural blessing, Pasian in ah a lamdangpi a, Pasian Kha nasepna hang a thupha san nading i ci ding hiam, ahih kei leh Kha sung nuntakna kal i suan nadingin, tukum pen mainawt kum na na ci na hih manun ah, khat veivei mainawt ci nungtawn thei hi hang ei. Maw, peuh nungtawn thei. Makai ci-in peuh ama lam kai loin nung khawng pan kai cih bang om thei. Tua ahih manin ah, tua hih lai-a tui pen tawmcik khat kan leng ut kei ve. Bangci a koi pan a hong pai hiam cih leh, hih lai-ah Topa Jesu in zan nitak a i lakna munah, Topa Jesu in kei nong up uh leh, ahih kei leh kei nong dawn nak uh leh, no sung panin ah lui tui luangkhia ding hi ci e maw? Tua biakinnpi a lui luang le ei sung pan a luang a tehkak nuam hi ve. Bang hang hiam cih leh biakinnpi, Solomon biakinnpi panin tua tui na luang lo hi. Ahi zongin ah Kha mit a et tak ciangin kamsangpa in ah lui tui luangsak hi. A taktak a a lui cih pen ei pau ah kammal a kizat hangin ah, den ciangin tawm khat en lai ding hi hangin a lui taktak na hi zo nai lo hi maw? Hih lai-ah rivers of water, Topa in ah Mangmuhna lian 22na neu 1na zong, mihing khawng zong tui tawh teh thei a, ahih kei leh eima nuntakna ah Topa mah in ah ama Kha tui hong luan tak ciangin, ama Kha sungah i nuntak tak ciangin ah tua tui luang bangin ah na na teh hi. Tua pen a nak tawmcik khat kan lai ni in ah, hih lai-ah course pen ah nisuahna lam a pai ci e maw? A lui pen nisuahna lam a pai in ah, nisuahna lam ah bang ci a pai hiam cih leh, den a kong genna mun tawmcik khat hong gen pha lai leng. Hih lai-ah lui pen RSV, Revised Standard Version bang i et leh tak keuhkeuh bek ci a tui pen. Tickle ci ve. A luang hi lo. A nak pen neu mahmah. Neu lua ahih mana a tui pen banga tak keuhkeuh bek kammal zang hi. A neu dan a kipatna tui pen biakinn sung pana a tak keuhkeuh beka hong paikhia ei ve, tua i gen nop pen maw. A nak. Ahi zongin ah lui lianpi hong suahna pen ahi i gen nop. A nak a hoih nak le maw. Tua zong i biakinn sung pana a luang ahih manin, nak dang pan luang hi lo ahih manin, mihing bawltawm nak hi lo a, Pasian biakna pan, a biakna tokhom pana hong luang cici ciate. Tua ahih manin ah tak keuhkeuh ta le zong kicing mahmah ta leuleu ve. Kei, ka thugenna lakah na zakkhak ding uh khat, Saint Anthony Monastery kici in ah Egypt ah Coptic-te maw, Coptic Church kici ei ve. Egypt Christian-te pen amau Coptic Christian kici uh ei maw. Tuate i 1000 le bangzah lai pek ka hiam a, amau Saint Anthony in ah monastery khat nei e. Anthony pen aman leitung nuntakna a et et ciang Pasian mah, Topa mah, amah maipha muh nading, kha sung nuntakna sin nading ci-in ah amah pen va pai-in gamkeu lakah suangmual, suangmualpi ei ve, tua gei-ah thu ngen, khukdin-a thu a nget leh a mit a sit nak leh sahang in kei ding banga a mai-ah sahang mu lianlian e. Tua ciang hakin a sahang om lo. Mit sisuk leh lah sahang om lian. A tua a thum vei li vei tak cianga aman hih peuhmah pen hong kei vet lo ding, hong lausak ciang bek hi ci-in ah a thunget pen zom paisuak e. Tua a thungetna bang ngen hiam cih leh, Topa Pasian aw, nangma thu le la, nangmah tawh kikholh nang, hih lai-ah monastery cih ciangin, sanginn banga giahna, mite in ah Pasian zon nadinga giah phualpi, tua pan dinga nong deih leh tui hong pia in ci ve. Tua suang pana tui tua phul ahi ve. Ko zan thum va giak e maw, Egypt ah. Zan thum va giakin tua tui phul pen lamdang mahmah, hih lai-a tawh a genteh pak nuam hi ing in ah. A tui phul pen tun tua zong ko a nak tan a va pai e. Suang lak mah pana hong luang ei ve tua tui pen. Ahih leh tua tui pen mi 300 a om uh ciang zong a tui kicing veve. Mi 10 a om ciang zong kicing veve. Lo khawh nanga zong kicing veve. Kang ngei lo, tamtuam lo, a luang pen maw, lamdang mahmah ei ve. Tua zong miracle lamdang mahmah khat. Hih lai-a tui hong tak keuhkeuh leltak pen Pasian in ah tua biakbuk pana a taksak hi in ah, tua in ah bang deihna nei hiam cih leh, i nuntakna khawngah i la zong bang ci a, thupha guah bang hong zu ding hi cih pen ah, hehpihna mal hong kiatte hangin hong zu suak hen a tampi ci ei ve. Maw, tu laitakah i ngah khawng zong a mal khawng hi mai thei. Ei a mal tawh lungkim mahmah i hih leh hong zu lai nuam e maw. A guah pen hong zu nuam hi in ah, guah pen hong pai cianga a mal pawlkhat, a masa pawl hong pai masa e. Guah si cih dan khawng. Tuate tawh ei na lungkim mai thei. Ahi zongin ah Ezekiel a pen ah zong amah na lungkim lo e, Pasian in musak e. Tua ahih manin tuni-in ah a nak khatna hi in ah, a nihna a lui dung ci ni ei. A lui dung hi in ah, hih a lui dungah nisuahna lamah luang hi ci. Bang hang hiam cih leh tua biakinnpi pen nisuahna lam nga ahi hi ci ci ciate. Nisuahna lam nga ahi in, hih lui dungah bang teng om hiam cih leh gamkeu hi in ah, tua gamkeu ah bangmah piang lo, barren i cih ciangin, hawm lel maw, bangmah om lo, sehnel bekbek omna. A tua in ah barren i cih bek hi loin ah, a hawm bek hi loin, a po om lo cih bek hi loin, tua munah bitterness, ahih kei leh khatna khawng, lungsim natna khawng, i nuntakna kinei thei e. Ei mite pen ken Dimnu kiangah gen thei zel e. Bang gen ka hiam cih leh, Ei ni mite pen biakinn sunga Pasian mai khawnga i kahgawp i hamphat dan. Counseling khawng tun tua US galkapte khawng hong kikkik cianga maw, PTSD ci-in amau trauma nei hei ve uh a, galdona lau, lau inah thau khawng mah tawh lumin, tua banga lauhna phul tampi lakah amau nungta ih man, ei zong i nuntakna i phul tampi om e. Maw, i tuahkhak tampi om e. Tua Pasian mai khawnga i kisunkhiat theih, i kahgawp theih pen damna lianpi Pasian in hong bawlsak ahi ve. Counseling kul lo, sum piak kul lo a, biakinn sungah Topan hong counseling gige e maw. Ei dam nading, i lungtang dam nading tampi kisam ahi ve. Tun zong lungsima na ki-om thei e. Heh vatvat cih khawng, hazatna tawh dim cih khawng, lungkim theih lohna cih khawng, natna pi khat hi ei. Denin Dimnu inah Sangma, Reverend Sangma thu hong genin a luna den khat. Ken zong ka tuahkhak, hih lai-ah Virginia ah Methodist, Mennonite i Eastern Mennonite University ah kei kha thum hong kah e, 99 kum inah. Tuate lakah, ko lakah a kihel nungak khat nupi ta e maw. Amah pen Bosnia pana hong pai hi-in, Bosnia i cih ciang Yugoslavia a kici ngei, Bosnia, tua pen gam nga a kikhen inah, tua gam nga lakah amah Bosnia te hi. Serbia te inah, Serbia te lut inah Bosnia ah pasal a muh peuhpeuh uh kaplum. Kaplum ahih tak cianga, tua nu pen Bosnia nupi hi inah, numei hi, nungak lai hi in tua lai in bel. Aman a bang ci hiam cih leh, tua papi veng le pama khuasunga pasal site luang pen mawtaw, nupi khatin mawtaw hawl. Kei bangin ci ei ve amah nak heh luai cianga, tua misi luang pen papi luang khawng mawtaw sung ka lawn zo ci ei ve. Kuaman zawng ni ei cih zong om thei nawn lo. Ka lawn zo uh inah, tua pen ka vui uh hi ci. Kha thum zawh ciangin America hong zinin, pasal hong nei-in, pasal a neih zawh kal nih cianga buai gawp e. Bang buaina, a buai dan pen, a pasal khawng en inah hong thah sawm hi teh, khawng peuh ci e. Ahih kei leh patauhna tawh dim e. Tua tak cianga a pasal inah hopih inah, aw, na hehna, na lauhna, na puak tam lua hi ci-in, amah tua psychiatrist maw, tuate kiang paipih ei ve. A va pai tak cianga, tua dena i gen mah banga, tua Bosnia, Serbia te mawtaw tawh hong pai a, a mawtaw zong a green maw, a hing color tawh, tua thau a kap ziahziah khawng a mit tawh mu in, a si pasal tai lai a kap khawng mu ahih tak cianga, aman a tua pen na na sa lua inah, a psychiatrist pa inah bang ci hiam cih leh, lukhap a lian mahmah tumsak e. Ka mitkha bangah mawtaw hawlte, a thau kapte khawng ka mu hi ci ei ve man. Tua pen tum ziahziah in, kap gawpin, awng gawpin, ka khitui tawh, ka naptui tawh, tua bangin ka awng gawp hi ci. Nai khat, nai khat le lang zawh ciangin, tua room pen a kong hong inah, na hoih ta hia, na nuamtuam ta hia ci-in khawl. A zing cianginah newspaper pen hih banga a bundle ci ni inah, a lomloma kizial pen, amanah hih Serbia te hi ci-in hong pia ci. Tua ciang a lomlom pen kei tha zong hi nawn kei ci ei ve. Tua galkapte e, misi mawtaw sunga kei ka lot zawhna tha pen tawh ka bal hi ci ei ve. Bal ziahziah in, tua ciang ka puk inah, ka khua-ul in hong tuamin ka puk in, tua zawh tua natna pen nei nawn lo ci hi ve. Tuni-ah en min hua tua banga newspaper tungah lupna tung tupna a zangin, tuni-ah en Pasian mai-ah i sunkhiat kei leh i zi tate tungah, i pasal tungah, i veng i paam tungah zang thei e maw? Zang thei lua. lauhuai lua. Tua hangah a kikap lum gawp zong om thei hi hang ei. Tua ahih manin tuni-in ah nisuahna lamah luangin, bangmah om lo, ahi hangin hih pen dam nading hong suak e. Tua ahih man tuni-in ah i gen nop tak pen Pasian in ah hih lai-ah lui luanna ah a lui tawh kisai nam li om ahi ve, tua i simna munah. Khatna, a khatna ci pah ni-in ah, hih lui pen in ah no feeder cih ciangin lui neu amah a zom khat zong om lo. Amah bek luang hi lel. Maw, lui khenkhat pen hua lam pana lui dang hong luang, a langkhat pan lui dang hong luang hi-in, hih lui pen Pasian lui ahih manin ah a dang kisam vet lo. Behlap kisam lo maw. Khatna, a nihna, dam nang hi ci e, tua lui pen. Hih in ah damsak thei hi ci e maw. Hih lui in ah damna pia hi ci e. Tua bek ci lo in ah, a neu giatna hi. Tua ciangin hih lui in ah a sisa, a kileh a vulsate pen no suaksak kik thei ci e maw. No suaksak, hing kiksak thei lui hi maw. Tua damna hi-in a no a hing kiksak thei lui hi in ah, tua bek hi lo in ah gah khawng neisak maw. Ahih kei leh hing sitset kiksak, lui gei khawngah singgahte kimu in, tua bek hi loin a gei-a lui-a singte pen a tehvul ngei lo, bang hang hiam cih leh tua lui in ah amah tha a piak manin ci e maw. Tuni-in ah bangzah hiam hih lai pana i et ding deih hi hang, hih lui tha banga amah a force ding hi a, amah thaneih dan le a kamsangpa in ama tuah dan thu hih lai ah gen e maw. Khatna, dena i gen pen hi ta ei. A lui masa pen ahih leh a tak keuhkeuh bek hi, it tickles hi ei ve. Tak teuhteuh bek hi ci. Ahih leh tuni-ah Pasian sungah i pianthakna khawng hi kici ei ve hih pen. Mawh kiphawkna ciang, hotkhiatna, Topa in ka mawhna hong maisak ta cih telna ciang, Topa sungah Pasian hehpihna tawh ka nuntakna ka ngah hi cih tua telna ciang khawng, tua pen tua a tak keuhkeuh ciang bek hi ci. A kipatna hi. Tua ciang zong ah kikhawl den thei hi. Ahi hang a dangtak toto mi om ahi ve. Pasian sungah a dangtak toto ten bel Topa in a thuk zaw sem ah tonpih e maw. A thuk zaw sem ah. Ahi hang pawlkhat pen in tua a tak teuhteuh zong a pha zo i cih leh tua kikhawl e. Mainawt nawn lo cihna ahi ve maw. Ahi hang mainawtna pen ka dangtak ei Topa, kong telsem nuam ei Topa i cih leh Topa in ah a banah hong tonpih ahih manin ah tua khatna salvation experience cih kong koih a. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho in ah ei tungah na hong sepna ciangah pawlkhat pen dam hithiat a piangthak om in, pawlkhat pen lum hehu a piangthak om hi ve. Lamdang mahmah. A lum hehute zong Pasian in i mizia tawh kituak a hong nawk dan hi mai thei. Kha Siangtho in ah eimah nuntakna hong telsak pen mawhna sungah nungta na hi in, mawhna nusia inla, mawhna kisik inla, Pasian Jesu sungah nungta in, nang honpa sangin cih tua telna, amah tua i tel tak ciangin, i san tak ciangin i lungdam mahmah in, lungdamna, pianthak lungdamna i neih zen pen mi bang i tuah teng bang kihawm thawh nuam e. Upa kum sawtpipi a upate khawng, kei bang evangelist ka vak lai ka ngaihsut kik ciang, Zomi Ministers Conference ah zong gen sawm ing in ah, ka pianthak tunga upa kum tampi upa a nasemte khawng ip lah lua e. Ei pen i sungah sa velval lianga, banga gennopna le hopnopna nei i tak cianga maw, tua pen i pianthak tung lungdamna khat bel na na hi ei ve. Mun khatah, mun khat bangah deih khopa ken gen, upate khawng zong kingaihsun un, piangthak lopi khawnga upa na hi uh leh, Hell sungah zong upa hi ding hi uh teh khawng ci suk gawp. Tua ka thugen zawh ciangah ka mai-ah a chairman pa, Tuiphumte biakinn pen pulpit mai lianah chairman pa tu lenlan hi inah, tua ciang table khat kikoih hi ven. Ken zong ka thugen zo, amah zong dikto inah, thugenpa i gen pen zakdom mahmah ei, ci phot zezen. Ong nak do nuam lua kisa. Zaknop peuhmah ei. Lai Siangtho inah Matthew a lian 7na in, singkung pen a gah in en un ci ahih manin, i thugenpa a gah en phot ni ei. Bang hong gah hiam en ni ei, ci inah, tua ka thugen khempeuh pen kei tungah koih lian e. Amah hong hoih suak leh zuihtak bek, hong hoih suak kei leh zuihtak lo. Tua ahih maninah i tawp nadingin la sa ni ei ci. A laisai, Tuiphum upa khenkhat pen maw, Sydney a sin lo dinga siam mahmah uh ei ve. Ei tung lianlianah koih thei uh e maw. Tuninah kong gen nop pen, pianthakna i neih ciangin i lungdam mi kihawm nuam. Tua ciangah tua pen a tak keuhkeuh ciang hi a. Ahi hang a nihna penah ka siak mit ciang tung ci ei ve. A tui pen a tak keuhkeuh bek hi nawn loin ka siak mit ciang tung ci ahih manin, hih lai-a baby Christian maw, i Christian nuntakna tawmkhat bel na khangto ta, tawmkhat bel Lai Siangtho sin khawng zong, sim khawng zong, hanciamin, siate hong piak khawng zong na simin, ahih kei leh la deih khawng zong nei ta maw, ahih kei leh la khenkhat in ei i nuntakna hong vutin, ei mahmah in zong Pasian sungah thunget khawng hanciamin, piakkhiatna khawng zong hanciamin, mi vei zong nei ta maw. Naungek pen in mi vei nei lo inah, amah bek a kivei a ve naungek. Ahi hangin hih lai-a baby Christian kong cih siak mit ciangte pen amau mi zong awlmawhna, ka innkuanpihte, ka nu ka pa a ci ahi zong, ka khuapihte a ci ahi zong, tua bang awlmawhna nei, tua ciang Christian hi. Tuninah hih bangte zong a khangto nuam mahmahte bek khangto lai hi. A khangto nuam nawn lote pen hih ciang bek a cite zong tua lai a khawl lel uh hi. Tua ahih man tuninah na nuntakna uh ah en leuteh maw, siak mit ciang a tui a pal i hih leh maw, siak mit ciang a Pasian ah kidiah i hih leh i cih ding hi a, tua Pasian tui siangtho ah siak mit ciang i kidiah leh bel, eima khomin a khangto zaw kihi a, tua mi zong awlmawh ta, ei le ei zong kivak thei ta. Pawlkhatten hih lai cianga a tuntak ciangunah tua sikkeuka zong zang thei ci ei ve, cih ciat a. Bang hanga sikkeuka kizang hiam cih leh, sikkeuka a gennopna pen hih an nam pen kei a dingin hoih, hih pen hoih kei ci-a suak theihna, khentel theihna ciang kitung hi ci ei ve maw. Tua pen tuninah hih siak mit ciang hi. Ahi hangin tua sanga thuk zaw leuleu khat pen ka khuk ciang ci. A tui pen a khuk ciang tung hi. Lai Siangtho, laibu khat, The Kneeling Christian ci om ei ve. A gelh kithei lo ei tua lai pen. Lamdang mahmah tua laibu pen. Ahi hang leitung bup ze le tua The Kneeling Christian cih Google khawngah type in na zong leuteh lei kul lo a sim thei ding hi. Kei bang tamveipi sim suak e. Amah sah lo ei ve tua laibu pen. Kua gelh hiam cih a gelh kigelh lo in. Ahi hang leitung bupa a kihawm ziahziah laibu khat hinah, bang gen nuam i hiam cih leh hih lai-ah amah thungetna tawh Pasian a buana, piakkhiatna lamah hanciama, Pasian sungah ki-apa, thuk zaw kana Pasian a na zong. Hih bangte pawlpi sung khawngah deihhuai mahmah. A nawngkai pen baby Christian-te nawngkai ei ve. An bek ngenngen inah maw, Nipi ni cianga i sermon bang nektak lo a sak uh leh, tuni kikhop phatuam kei ci mawk e. Amau ei ve a phatuam lo zaw maw. Pasian kammal khat i simkhiat nangawn a duh tenah nek ding khop na nei e maw. Tua biakpiakna i neih sungah zong sermon om kei le zong kei ka nek ding ngah zo ing a ci ding ei ve uh. A iang tuni-in ah hih lai-ah i gen nop pen, hih lai-ah khukciang a tungte in ah amau khe tawh zong na na paita, amau vai na na nei, hanciamna na nei, Pasian kiangah zong ki-apna na na nei, innkuan khawng mah ah zong mission khawngah a veivet om e. Ute naute, lungdam mahmah tu tunga ka tuah khat uh pen, ZBCM biakinn ah Nipi ni-a bang om hiam cih leh nungak khat khawmnu khahkhiatna, mission a ding khahkhiatna ah kihel kha kei ve uh. A laisai. Amah pen nungkum a bel kal nih khawng na kuan in ah, tutung bel kum khat om dinga kuankhia, Middle East ah. Aman bel ka pai nading zong na gen kei un ci-in ah, amah Muslim gama missionary dingah a kuan hi in ah, Zomi khangno gamdang vei-a America passport tawh pai maw? I muh ciang halai i lungnuam lua e, lungdam huai dan. America nopsakna sungah beimang lo a, gamdang khawnga i khangnote hong kuan nuam a maw? Tua pen tun zong hih lai-ah, hih ciangah zong ei pawlpi in zong i hanciam dinga i deih pen, tua i khangno hih lai-ah hong dingte pen maw, Pasian gamah mission trip kha khat bek ahi zong, kal nih bek ahi zong paisak khol leu cin maw? Hih lai-ah America nopsakna talmang lo deuh ahi ve uh. Mikangte mahmah in zong a tate uh sawl tangtang uh e. Mexico ciang bek a pai un ci ahi ve uh. Bang hanga Mexico ciang bek a paisak hiam cih leh, a muh khat uh pen, mundangah America gampua a pai peuhpeuh hong kik uh ciang lungdam mahmah America ten khak uh. Khatna, khatpa bangin America airport kong tun leh burger gimnam ka zak bek leh zong, ka ci hi ci e maw? Mundangah om lo e. A om leh zong hih zah a lim lo e. Tuibuk zat lem lo pah maw? Khuahun lum, lum thuak hi mai. Tulaitak zong Europe nak lum lua. Ko ka tupa uh bang kha giat ding hi ta in ah, tu ni 30 ciang kha giat dingin Switzerland a om ka tupa uh Pau Sian pen, khualum lua i man, tui vot, tui bual lianpi om in tua a vot ah a khe khawng va diahsak ahi ve uh a. Tuni-in ah tua gamdang pana America hong tun uh ciang mi in America a om khak uh lungdam dan khawng siam e. Neih le lam khawng zong nute tungah, pate tungah lungdam dan khawng siam uh e. South Korea te diakdiak bangin a tate uh amau pau thei nawn lo ahih mana a pi a pu kiangah kha thum va koih uh. Hong tun uh ciang bel South Korea pau a pau ziahziah ahi ve uh a. Bang hang hiam cih leh a pi a pute in ah Mangkam na na thei lo. Hih a tute in ah amau Korea pau pen a themthem bek thei, lumta an ne cih khawng bek thei. A pi a pu kiangah kha thum ah a pau let ding om lo a, a va tun kei uh leh bel a lai pau thei aw cih kul lo, siamsa hong tung hi ci ahi ve uh. Mission veina khawng i neih tak ciang, mission innkuan khawng mah mission a dinga sum le pai i thawh ciang, ute naute, Pasian in hong laptohna ciangciangah muanhuai in citak peuh leng hong lamto khut in a maw, hong lamto zel ding e. Hong tonpih toto ding hi ei. Hong pi toto ding hi ei maw. Tua ahih manin ah hih lai-ah sia Khuk Ciang tua tan a tung. Tuate tua bang i pawlpi sungah mi bangzah hiam om leh pawlpi a nungta hi pah mai ei ve, a lam a lamdang hi. Bang hang hiam cih leh khukdin a thungen cihna zong hi pah ei. Oswald J. Smith in bang gen hiam cih leh leitung khempeuh ah pai un Topa'n a cih pen pai thei lo ding hi teh, a hiang na khukdin ciang pai hi teh ci ei ve. Na khuk tawh Iran gam tung teh maw, ahih kei leh Kawlgam zong na khuk tawh na khukdin ciangin a tung hi pah teh. Tua ahih man tuni-in ah Topa min a hih khukdin kawma thungen thei i cih pen hih lai-a veina nei bek hi lo, a semkhia ta, tuate hi. Tua ahih manin ah, gah suah ding, Topa in ah ama gam le lei a dinga a zat tuate ei sungah hong pian nadingin ah limtak mah thu i nget ding hi. Tua ciangin bang gen lai hiam cih leh, ka kawng ciang pha ci, a tui pai leuleu leng, a neu 4-na maw, ka kawng ciang pha. Kha tawh a kidim Khristian kici nuam hi. Kidim nadingin ah ei i kihon kul e. A Kha Siangtho pen hong luah nuam, hong dim nuam den hi in ah, ei lam panin tua i kihon a, i kiphal kul e. A taktak a i kiphal le i kiphal lohna mun hong om e. Maw, Kha in ah i sungah na hong semin, tua la khat zong om ahi ve, Mikangte la. Ka lungtang pen inn dei tampi nei bang hi a, Jesu hong hawh in ah, Jesu in ah a tawh hong pia in, hih room ah maw, hih khan sungah ka lut nuam ci-in, Topa, hih khan pen na lut ding hong phal nai keng, ken zong hahsiang nai keng ka cih leh, Topa pen kilehhei in ah, kilehhei in ah, mai banga khasiat mel a pu hi ci. Tua ka muh tak ciangin, aw Topa, sorry ei maw, na ci-in a tawh ka pia in, aman a tawh in a hong in, tua room sung pen a siansuah hi ci. I nuntakna a kiukiu ei a dingah i koih om e. Maw, a kiu ei a dingah i koih om e. Tua hangah tua mun Kha in ah nawk den e. Ahi hang en phal lo hi ciang tua ah dim lo hi ve. Mun pawlkhat bel dimna nei mah hang ei. Ahi hang dim kim thei lo i hihna pen compartment ci-in ah kidei zihziah i nuntakna sungah pawlkhat a luah ding kiphal a, mun pawlkhat pen luah vet ken kici e maw. Tun zong na tate Kawlgam missionary dingin kuansak dingin cih bang hileh, a hua a ei mahmah zong teng zo lo a, pusuak a i tate sawl kik ding cih zen ci nuam ding hi hang hi. Mipa khat in ah a thungetna, "Lord, send me anywhere except Africa," ci e. Africa cih loh maw, gam khempeuh bang sawl inla Africa bel hi lo ding ci, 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 ci a te. Tua pen ahi ve, tua dei nei i cihna maw. Pasian in ah, Topa, na utna na hong sawl in ci leng bel, Topa in Africa hong sawl tektek lo kha thei e. Ahi hangin Africa a pai nuam lo cih i neih manin maw, tua ah dim nading munah kidim lo hi. Zi ding pasal ding teelna khawngah mi tawh kikholhna ah i lungsim pen i ut theih loh kala hong kawcik mahmah e. Pawlpi dang khawngah kha khanlawhna tung le ei bang a hehsim ding hi mawk e. Ta peuh amau a zong sawt khom kente khawng peuh ci mawk e. Lungdam huai ei Topa. Hua lai-a kha khanlawhna pen limtakin khanglo uh henla, kuang henla, ko kiang zong tung hen ci leng kilawm e maw. Ahi hang i pawl vai khawngah i pai vanglak ciang maw, ka laisai. Kha Siangtho bang ei hek theih maw. Radio hek a i hek theih leh ei sung bek a khah ding, mundang na tun ciang mitsak ding ci khawng a ki-ut hi zen ahi ve. A lai, Tuiphum pawlpi kikhen khat, a kigen khat maw, Tuiphum pawlpi pen upate hanga nih pha. Biakinn lui pen le a thak pen kigamla lo lo. Praise and worship khawng cianga bel kiza vangvang thei a, a dang khat kipan e. Tua pen a luite na, bang sa hiam cih leh, "Will there be any star, any star in my crown?" ci maw. Ka lu ah, banga, aksipi, aksi a om diam, a om diam, aksi tang a om diam, cih la na sa. Hua lama tena, "There is no friend like a," banga, "oh, like Jesus, No, not one, no, not one cih tawh, will there be any star ci-in, hihte in no, not one ci-in a dawng. Aksi a om diam ci-in, hua laite in khat zong om lo ding, khat zong om lo ding ci-in a dawng e. A kituak kha citciat hi kha inteh. Hih leh zong a taktak a piang ci ei ve. I leitung nuntakna ka pianpih lungtang pen kawcik e. Ahi hang Kha Siangtho in hong luah nadingah, maw, Kha Siangtho in a dim a hong luah nadingah a kawcik deih lo e Kha Siangtho in. Aman a zai deih e. Roma lian 5 a neu 5-na ah zong Kha Siangtho in ah ei pen a vek a hong luah nuam ahih manin eima sungah letna, zaina hong pia hi ci e maw. Tua ahih manin ah hih lai-a, a kawng ciang Khristian, ute naute, hih ciang tung i om leh Topa phatin om hen maw. Pasian in ah hih bang mi, amah ah tui, kha tui a na dim kihkeih, tuate mah in hong nawkkhak ciang zong i lungsimah khanlawhna hong pia e, nopna hong pia e. Bang hang hiam cih leh Topa in ah, amaute sungah, bang a Kha Siangtho tawh kidimna na na ciamsak ahih manin. Ahi hang a bana pen thuk lua mahmah ta ahih manin ah ka ngap zo kei hi, ka pal zo nawn kei hi. A tui pekin ka pek hi ci ei. Aw, en leuteh, a tak keuhkeuh panin siak mit ciang, khuk ciang, kawng ciang maw. Tun bel ama din in ah phan, sa, a tui thuk lua ta ahih manin ah a pekin ka pek hi ci. Hih pen nang vai hi nawn lo a, Kha Siangtho in ah nang hong lehkaih a, ama tha tawh hong kaih kawikawina tua mun tung ahi hih pen. Ute naute, leitung ah maw hih bang mi om ahi ve. Boxing khat gen pak leng, zanin ka ihmut sawmin ka lup sawm hi ci. Gim mahmah, nai 11 hi ta, ihmut suak lua, lum dinga ka kithawi leh Kha Siangtho in ah lum ken ci mawk. Ka gim hi ka cih leh zong lum ken, dak khia in, na kong maw, na window panin dak in ci-in. Tua ka dak leh mi khat pai ka mu ci. A Kha Siangtho in hua pa delh in ci mawk ci. Mawk peuhmah, a hua pa a bang dinga zana mi a pai lai delh ding. Ka delh ci ve, thumanna tawh ka delh in, ka phak ciangin ah, sorry, kong hopih thei diam ka cih leh tua pa in hong hopih ken ci. Aman kong hopih nuam hi ci. Aw pan hong hopih vet ken. Nang koi lai pai sawm na hiam a cih leh, meileng hong tung dek ta maw, meileng hong tung dek ta. Tua a kigawi lum dinga maw, tua a meileng lampi ah, ka lum dingin ka lu pen meileng gawi ding, gawi dinga tua a kipiak ka hi in. A meileng hong tung dek ta, hong khawl vet kei ning, hong hopih ken ci ei ve. Tua tak ciang boxing in, oho, Pasian in hih deih a hong sawl hi mawk ei ve le ci-in. Aman tua pa kiangah gupna thu, Pasian itna thu genin, a inn ah zong ciahpih in piangthak e. Pasian in mi a sawl ngiatngiat, a bil a za maw, a sungtawng pana tel maw thei khang. Ahi hangin aman ah ama makaihna tawh a vak. Hih ka gen ciang ei sung khawnga Pasian hong sawl ci-a a thu a la om mel lo a vaksuk vaktote hi lo ahi maw i gen. Pasian in na TV uh pia dingin hong sawl hi cih khawnga gen eueute hi lo ahi i gen pen. I gen noptak pen Kha Siangtho in hong sawl ciang Lai Siangtho tawh kituak dinga maw, deihgawhna khawng om vet nawn lo dinga, mi TV khawng, mi suaikhi khawng peuh deih mana khami suah pen khami lo luai. Mi neih le lam deih mana khami itna pen khami it lohna hi zaw e. Tua ahih manin hih lai-a Pasian, hih lai-a pa, hih lai tan a tun tak ciang ama tha hi nawn loin a tui tha a pai ta hi ve maw. A tui tha a pai. I siang mit ciang khawng bel A tui tha om vet lo ve. En i ut bang a kituan thei e maw. I khuk ciang zong a tui tha kilau lo lai. I kawng ciang zong a tangtang om lai inteh. A yang hih lai-a pa in ah, kamsangpa in a tui ngap zo nawn lo ka hih manin a tui pen a pekin ka pek hi ci. Tuni nute naute, Pasian in leitung bupah tua bang mi na na nei kawikawi ei ve. Ka gen zel khat Stanley E. Jones kici pa bang, lai zong siam, professor tan a tung, MA zo khin, mission ah kipia, mission nasem dingah kipia. Amah a kipiakna pen, amah a lupna gei-ah a thunget deih kei ve. A thunget dan pen, Topa Pasian aw, Stanley E. Jones in ah ka pilna, maw, siamna ka neih khempeuh, ka cidamna, ka pumpi, ka neih ka lam, ka hihna bangbang nang khutah kong kipia hi cin. Tua nitaka khukdinah ka kipiak pen kipia taktak thungetna hi ci ve. Tua ka nget zawh sawt lo in ah Pasian in ah hong hopih in, Stanley Jones, nang nang a khempeuh nong piak manin ken zong kei a khempeuh kong pia hi ci. A lai, tua hi ve a lamdanna. Missionary dinga a lamdanna a tuam ngiatna pen, aman Pasian a kipna khempeuh a piak zawh tak ciang, Pasian in zong nang nang a khempeuh hong pia na hih leh ken zong kei a khempeuh kong pia hi ci mawk e maw. Ute naute, Topa Pasian in tua bang ama zat ding mah, zat cih takah a zat ding mi nei e. Hih tan a tungte pen Topa Kha mah in ah na na tuam ngiat hi. Tua ahih man hih lai-ah, bang hangah tui pek kul hiam cih leh, khatna, hih level na tun ciangin nangma natural ability i cih pen, na tui pek siamna maw, ahih kei leh nangma pilna, nangma siamna, tuate, eima hih siamna ngeina, leitung si le sa siamna pen hih ciangah kizang thei nawn lo. A tui khauh lua ta ahih man, a tui hong puak ding bek kisam ta hi maw khatna. A nihna, hih lai na tun ciangin ah nang le nang na kisupport theihna, ei le ei kidom theihna khawng bei ta hi. A tui tha in hong dom ding hi ta hi. En a tui khawng peuh dom sawm leng, tui pek na siam kei leh a tui tungah deih khop a, maw, tui pek kisinte en leuteh deih khop a tang e. A tat semsem uh leh tumsuk semsem e. A pek siamte pen a tui tha tung zol hi lial, amau pai thei e. Ya, Tosi, ka tapa uh Tosi tawh, amah zong tui pek siam nuam ahih cianga, kisinpih e. America, Fresno ah a nu pawl, Vung Khan kiangah. Ahih leh Mang, tui pek dan pen maw, ci-in ah, nang a tui tungah hong om inla, ka khut nih in ah hong dom ning ci-in ah, a nuai pan a dom to e. Dom in ah, tua ciangin, na khut hi ci-in na pek dingin, na khe zong na tangsak dingin ci, tun hong khah ding ka hi aw cih leh bel, i khah leh deih khop a pek in ah, a lai pek sausau in ah, tumsuk sausau e. Tua pen a tui tha zang thei lo cihna hi ve. A tui in pua zo mahmah napi, maw, a tui i hatna zang thei lo. A hiang a siamte in ah tua a tui tungah lam thei, a tui i lap theih dingah amau tua na siam ta ahih manin ah amau thahatna kul se lo ve maw. Deih khop a pek zangzang kul tuan lo a om thei e. Tua pen Pasian sungah tua dan a lak ahi ve hih pen in. Tua bangin amau le amau a kisupport man hi nawn lo. Hih lai na tun ciangin nang ngaihsutna ah pai nawn loin a tui ngaihsutna pai ta hi ci maw. Ei program, ei geelna hi nawn loin Pasian geelna pai ta hi. Tua bek hi loin ah khat gen lai leng, hih lai na tun ciangin ah a lui in, a tui in hong puakpuakna lungkimna tam mahmah ta hi ci. maw, lungkimna tam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh gahsuahna khawng, nuntakna khawng, na paipaina tua bang mu ding na hih manin ah tua Topa Kha in ah hong tonpihna hi ta hi. Tua ahih manin tuni-in ah i zawh nang lamah hih lai, hih bang a tungte in ah bang tuak uh hiam cih leh, hih ah mi khat Finney kici, Charles Finney hong lak nuam ing in ah, Finney in ah bang ci hiam cih leh, aman ah Kha Siangtho thu ngenin Kha Siangtho dimna a ngah ni a gen ciangah, gam sung ka va pai-in, Topa aw, kei Charles Finney pen hong dim in, ka dang a tak hi, ka nuntakna Topa hong dim in ka cih leh, hong dim bek hi loin dim cihtakin hong dim hi ci hi ve. Ama pen a tuamdan, hong dim ahih manin ah ama cih dan bel, Topa tua zah, tua zah cih ding zahin hong dim hi ci hi ve. Ei pawl bel tua zah, tua zah hi loin ah, tawm khat beek, tawm khat beek cih hi lai in ei a pen maw. Ama pen tua zah Topa ci. Tua pan a ka thawh to ah ka pai ciangin vasa hamte nangawn a ham tuam hi ci. Finney, Finney ci-in ka za-in, leitung singteh lopate ka et dan kei mit pianpih mit tawh ka en nawn kei in, hong dim Kha Siangtho mit tawh ka et tak manin ithuai ka sa hi ci. Maw, kephuai ka sa hi cih khawng. Pasian bawl peuhpeuh, aman ah a bawl peuhpeuh suksiat mawk dingah a bawl hi lo cih khawng ka tel hi ci. In ah tua man hih lai-ah bang gen hiam cih leh, kei tua bangah Pasian Kha in ah vantung lam pana hong dim tak ciangin maw, mi khat peuhpeuh ka hopihte kikhelna piang pahpah in, tua ciang ka nun, ka kammal pen sik tawh a kibulh, a khauh mahmah khainiang tawh kibang in ah, tua in ah mite kha, mite lungsim zo mahmah in Topa in ah kei hong bawl in, namsau in a tan bangin, tem in a tan mah bangin ka kammal Topa in zang in ah tan in, ahih kei leh sek bangin Topa in ah ka kammal a zang in, multitude can attest to this maw. A tultul a piangthak, tua pen a dang hi lo, Pasian Kha sep hi ci hi ve. Kei sep hi nawn lo. Pasian Kha in a sep manin ah Topa in ah tua kei hong musak hi ci. Tuni tak lam in ah i nuntakna zong tu sun hun in ah, ute naute, a tak keuhkeuh ciang, hehpihna mal ciang, siakmit ciang, khuk ciang maw, ahih leh kawng ciang, ahih kei leh a tui taih theih ciang, bang ciang na hiam cih kidong thei lo hi hang. Ei hang i tunna ciangciang kithei hi. Maw, kitheihna ciang nei hi hang. Tua ahih manin tua sangin a thuk zaw, Topa tua sangin a thuk zaw, nang sung mah a thuk zaw. Late nambat 42na, a neu 7na pen ah, deep calls to deep a cih pen i zawh nang ah, Lai Siangtho siamte na gen ciangin deep calls to deep, a thuk pen in, a tui thuk pen in a thuk mah sam hi ci. Bang a sam hiam cih leh a thuk zaw sem dingin sam hi. Ute naute, Pasian Kha in a thuk zaw sem dingah hong sam ei ve. Maw, ei hong sam. Tua ahih man la kong tel pak ding tun thei keng in ah, a worship i makaite hong paito hen la, la khat na deih penpen uh sa leng ut ing in, na ut uh leh tua sisan in cih zong hi thei. Ahih kei leh Kha Siangtho kammal kihelna la ahi zong, tua i din lamin sa in ah, tua sung in ah, Topa, kei siakmit panin khuk ciang, khuk ciang panin kawng ciang maw, Topa kei hong tonpih in, a ci nuamte hih a mai-ah pai ding hi hang maw. Ki-apna khat nei ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in mi a damsak ciang zong samkhia sese. Tua bangin ah Topa mai-ah dangtakna i neihna ciangciangah maw, Topa tu Tuni-in ah Khristian hi a, gah na nei vet lo a nuntak pen kei zong cimtak ing. Ka nuntakna nang a lian pen hong suak in ci-in ah Topa sapna nei ding hi hang. Hong pai to un la, Pasian min tawh tua dingin ah kisam hi hang. Topa min tawh. Topa aw, a thuk zawsem, a sau zawsem, nang hong lunggulh ing maw. Ka Khristian nuntakna nungta veve napi bang dinga kei dawimangpa na a lot kawikawi ding ciang bek a om ding ka hiam maw. Topa a thuk zawsem in. Deep calls to deep. A thuk in a thuk mah sam hi. Pasian kha in kua sam hiam cih leh ei kha sam hi. Ei kha tua mah sam in dangtak takin hong pai in Topa in ah hong dim ding hi maw. Topa tha in ah hong pi ding hi. Tua dingin ah ci ni maw.